Mwadzuka banja Malawi anzanga kulikonse kumene muli lero lino pa 15 November 2023 and it happens to be on Wednesday. Nthawi yanga ikuti 20 minutes after 3 a.m. mchigawo chimenechi chakummawa. Ndipo mu studio muno muli ndine Charles Ben Longwe kuchokera ku Malawi First wa Charles Ben Longwe kumanso Richardson Muro komanso kuchokeranso ku Human Rights Ambassadors ndi ku National Congress Movement NCM. Lero ndati ndibwere ndi nkhani ziwiri zokha, komano ndisanabwere ndi nkhani zimenezo ndi funso lonena kuti kodi chimene chipulumutse Malawi ndi chiyani? Chimene chipulumutse Malawi chikhoza kukhala chiyani? Ndipo amene apulumutse dziko la Malawi akhala ndani? Mayona ameneyo akhala ndani? Chifukwa anthu atitenga ife ngati opulumutsa Malawi yeti ndife makhruks. Mayona ameneyo tikutukwanidwanso ndi aboma kumati tukwana amene wandimakape tapangisa ukape nzina zote tikutukwanidwa chifukwa ukhuluku wachuluka, kusaka ndrama kwachuluka. Mwayiona imeneyo tili pa mavuto siyana ofunika kuti asomvedwe. Because of that, ma personal needs amene tili nawo zikukanika kuti tichite zinthu zoyenerera. Ine pamene ndili pano ine Ben Longwe ndi mavuto anga nkhani a personal amene kuti mumve mukhozena kulira kumagwesa nsozi. Komano we are not doing these things because of mavuto amene tili nawo ayi. Mene ndikunena pano maaktivisi ena thamangisidwa manyumba atatha miyezi 10 osalipira rent. 10 months osalipira rent. Mwayiona ameneyo ena ndikumakhala mavuto kumaoneka kumakhala vuto ili you understand. So pamene zafika apa nzoti ukhuluku unalowa kwambiri ifeyo ma activists. And timafuna kuna kuti tisolve mavuto athu in a wrong way. Mayona ameneyo tikamanena kuti tikuyimirira Amalawi, sikumakhala kuyimirira Amalawi, kumakhala kuziyimirira wekha kaye upeze zimene weyo ukufuna. Ndefunso ndona kuti kodi awombole dziko limeneli ndani? Amalawi anzanga ndikuyankhula zimene zingakhale ku opposition. Chifukwa ku opposition iko kuli nkhondo, kuliso silence. Mayona ameneyo ku UDF kuli silence. Zokuti kuli ma members a UDF amene they are in opposition, they need to fight against this government pazimene zikuchitika kapena za economies kulizi. Mayona ameneyo a DPP ndi amenewa akuyeserako kukunga koma okhaokha akumatha kumaphwesana kodi amene akhale ndani. Ndiye kuti tipange chinthu chimodzi chimene chikhoza kupulumutsa mtundu wa Malawi pakuvuta chifukwa paluwaso khuluku. Pamene ena akuvuta, ena akuyitanidwa kupasidwa ndalama ndizi, amene musiyena akhale yekha azibwebweta, koma inu zanu ndizi, basi nkumalandira. Chimene chiti chipulumutsa dziko la Malawi ndi chani? Ma members of parliament akumati zemba ife ma activists. Tikati tikumane nawo mwakuti ayi kolingana ndi malamulo. You remember last time Abonika ndo atapita kuja Beni Pita atalonjeza mubwere tikumana nanu kupita ku parliament kuja asi tingatuluke malamulo akutikaniza kuti tituluke, basi zinathera mugiya kumabwerera. Mayona ameneyo so pano apulumutse dziko lindi ndani? Mayona ameneyo apulumutse dziko lindi ndani? DC ndi a polisi akulimbirira kuti ma situation anthuwa akhale mene alilimu. Kachakwera apanga suppress anthu bwanji, kaya apanga oppress bwanji, kaya azunza bwanji, akhale mene alilimu. Koma zonena kuti anthu apite akasiye petition kwa Chakwera zimene zozo ayi. Kodi chimene chipulumutse dziko lindi chani? Ndikubwezeseni mbuyo pang'ono. IHRDC amapanga mademo 2019 to 2020, early 2020. Kumapita kwa DC kubwerako. Anapita kwa DC kubwerako. Atewa anapita kumzuzu kwa DC kubwerako. Ka ku Blantyre kwa DC kubwerako.
kwa DC mpaka na anazazindikira antambo kuna kuti apa sitiphulapo kanthu kena kalikonse apa palibe chimene tiphulepo because tikapita kwa DC ndukasiya petition DC angoiwerenga petition ijakalowa nayo mu office angoti guys nalandira petition iyi kungochi panga panopo zokuti kwa DC kuli ma petitions athu I doubt ndi atazindikira Timothy Ntambo gift trampezi kuna kuti akuluakulu sitiphulapo kanthu what they did anasintha gear anamba kumapita ku Capitol Hill ma demonstrations onse omalizira HRDC amathera ku Capitol Hill chifukwa chani anthu amene amapanga nawo communicate kapena amafuna kuti achite nawo communicate anali ku Capitol Hill ndipo ataona kuna kuti Capitol Hill ija sikuphulanso kanthu ndi pamene anasinthanso gear kuyika gear number 3 tipite ku State House kumene kunavuta kwambiri koma ulendo wa ku State House akuluakulu sunali wazibwana ayi kunali machani timati chani ma meetings amene anachitika ku Crossroads those who followed those demonstrations ku Crossroads amakathirana mabomba magalimoto muja ku Crossroads whatsoever kumathawa ku Crossroads kuja achina muhango aski achina muhango kumene kuna mazachitika kuti ngakhale a Dr. Bakili Muluzi anamwitana Timothy Ntambo tabwerani kuno tikambirane atapita kukakambirana kuti ndipaseni 7 days ndipite ku Lilongwe ndikakambirane ndi a professor tione koma ni ku State House mudikire kai musabiti nkhani ya ku State House akuluakulu simakhayo cheza yayi Timothy Ntambo kupita ku State House pana pangike zazibwana siwana pangike masewera yayi ndipo inali nkhani mpaka na makoti kutengera na ma injunction ma court orders mpaka na ku Supreme Court I remember mpaka na inakafika ku Supreme Court ife chiyambeni ma demonstrations olo ku Supreme Court sidafike chifukwa choti tilibe support tilibe ndalama komano nkhani yopita ku State House sikuti ngakhale yophweka timangolimba mtima ife kuti tupita ku State House mwayiona ameneyo koma si nkhani yophweka akuluakulu koma atazindikira kuna kuti chimene tikupanga papa is just waste of time and waste of effort and resources what they did not tipite ku State House and ulendo opita ku State House mpaka naonatheka because of money ndrama zimene anali nazo anapita ku court atatengedwa injunction ndi kukapezeka ku Supreme Court ku High Court iya mpaka na ku Supreme Court zinakafika ku Supreme Court anatenga ndrama zawo mpaka na ku court kwaloleza kuti apite ku State House kupita ku State House kuja sana aloleze ndi DC ndi court limene linaloleza kuti apite ku State House mwayiona imeneyo zinatheka and mapalibe mademo amene ananyamula anthu oposa mademo amene anapita ku State House kunali anthu ambiri kwambiri mwayiona imeneyo lero tikunena kuti yayi tapereka ma petition mwa DC tafunse na DC akuchanuku akumulanji ali ndi ma petition angati ama demonstrations mwayiona imeneyo tiye tioneni a DC aku Blantyre ni ma petitions angati amene apatsidwa mu Blantyre from 2021 mwayiona imeneyo tiye tioneni a DC omwewa apalani mu Lilongwe ali ndi ma petitions angati anthu osiyana amene apanga ma demonstrations mumzuzu a DC ali ndi ma petitions angati muzomba umu ali ndi ma petitions angati ma petitions amene aja what is phindu lake lero lotingane kuti phindu lake ndi chani ndeti kamanena kuti tikubwereranso mwa DC muja is a waste of time chifukwa the people we are dealing with the devaluation of our kwacha is devaluated by Minister of Finance who works at Capitol Hill not kwa DC. When you go kwa DC, let me tell you whom are you going to find. The boss, the last boss kwa DC ndi DC commission. Wo. Kulibe so wina more than him. Oti mukakumana naye. No. Anthu amene mukakumane nawo, they will be just lower ndi DC. Mukapeza anthu osesa misika, anthu osesa pabwalo, anthu ofuna ntchito, ndi amene mukapeze kwa DC. Anthu okuti they are crying right now ndi amene mwapeze kwa DC. Anthu onena kuti they are market masters, revenue collectors ma revenue correctors amisika ndi amene mukapeze kwa DC. Ena ofuna ntchito akuyenda bawo kwa DC mukapeza. Ongokhala usowazi uchita mukapeza kwa DC. There is nothing special kwa DC ulibeko.
The only boss amene ali above everyone in the DC. Ona kuti sangakuthandizeni kutenga petition talandira petition ya akusowa sokolowera nacho kuti alowera nacho kuti. The only place imene ife tikhoza kuchita ndi ku office ma demonstrations aloze ku office kwa chithyola kumene kuli ku Capitol Hill. Mwayona amene ma members of parliament, what did they do? Atafuna kuti alandire report ya devaluation. Did they call the DC? Did they call Parliament? Aujeni a leader of opposition, Dr. Kondwani Nankhuma, parliament muchi. Munamva kuna kuti takamwitane ni DC panopo timpase petition yona kuti akatenge atholane abwere kuno. Kulibe zimenezo. Tikufuna Parliament abwere pano, tikumfuna nde mademo amene. You understand? You can say kuti tima pansewu pano, sitichoka pansewu pano, masiku amene tikhale pansewu, mpaka na Parliament atipeze pansewu pano. Kapena apo aiti kunyamuka tupita kumene Parliament amagwira ntchito. Those are demonstrations. Mwayona? Anthu akumangochi, mulanji, tabwerani, tipite ku Capitol Hill. Anthu akumzuzu, tabwerani, akunchinji, tabwerani, kusalima, tabwerani. Zimene HRDC amachita. Komano, unfortunately, ifeyo tilibe funding ya zimenezo. Mwayona, ndikudula kwa mafuta mena adulira pano boma la Jakwera. Panopo ndipo vuta kuti zitero. Poka ma MPs atazipereka kuti ine ndikutenga track yangai inyamule anthu kudera langa ali azipita kuma demonstrations. Ine ndikupereka galimoto yangai inyamule anthu ipite kuma demonstrations. Ine ndikupereka mafuta angawa galimoto bezani ipite kuma demonstrations. Muzanyamule anthu kwe. Ndekuti ndizoteka ndizimene exactly HRDC imachita. Why did they achieve? They achieved because that was the protocol. President wa opposition, ndi vice president wa opposition, amene ali a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndi a Dr. Saulos Klaus Chilima, kuphatikiza apaki, ndi azibusa ena. Mayona, amene amapereka ndrama, kuna kuti tiye tipinyamukeni. Ukuku koti likupanga zao, ukuku amademo akupanga zao. Ndezi makanga dodi, ama demonstrations, ndi machechi, ndi apaki, ndi azisogoleri amaparties anali ndipangwirizano kuti apapa we want to do the change. Today is different. Charles Benonga kuyankhula paekha funa change, Redson Mulo funa change, wina paekha wina kumaukirana so nkatimo. This change is going to be very difficult because the change to happen, it need to be funded. Mayona meneo. It need to be funded. The change to happen, we need to mobilize people. There are people who don't even know what is happening. Mugama uzaza devaluation, they are even looking at you, what is it? Angozua kuti katundu wakwera ntengo, kumazoti kuli devaluation di chinyamachani. They know nothing. Mayona meneo. Malawi tipunzire kupanga zinthu zeni zimene zikhoza kuthandiza dzikoli. Ukuluku sutithandiza. Ndifuna ndikuze. Komanso lo ukuluku sukutuzapangisa kuti anthu azavotera MCP kulibe zimenezo. Ukuluku sukutuzapangisa kuti anthu azavotera UTM hayi iwalani zimenezo. Iwalani ndithu zimenezozo za ukulukuzo. Mwayiona imeneyo. Panopo reality ndionena kuti anthu apite ku Capitol Hill, anthu apite ku State House, that's it. Ndekuti pamene popo you have defeated the devil. Ndekuti pamene popo mukumenyera ufulu wa anthu. Mayona imeneyo. Ndikuze ni panopo chilungamo mama wapano. Okay, ngani mene tisaikoke. Komano, we will see at the end, kuti maulendo opita kwa DC aja, what was the benefit? Number one, neutralizing the reality. Because anthu amene amafuna kuchita zinthu za phindu, akhalano azituonerera, kuti akupita kwa DC, amademo aja, akubwera akupita kwa DC, akhala pansi. Pamene kwa DC, there is no outcome mene choke kwa DC. Believe you me, zikakha kuti kuli outcome, cut my finger. I'm telling you. Kukamkhala mwina kuphwanya mashopu, kuzono nkono ngazikatundu za anthu ena, that's what we're gonna do. But let us do something imene ikoza kupulumusa dzikoli. And that is going kwa Chakwera, ndikupita ku Capitol Hill, ndikukapeza anthu amene akuononga dzikoli, kodi amapezeka kuti. Let us go there. Tipite kumeneko. Tipita kwa DC kukaronga, what will be the benefit?
The issue is, let us find a way kuti anthu akukalonga abwera litiro mulilongwe, abwera bwanji mulilongwe, tizakhale nawo limodzi kupita kuma demonstrations opita ku Capitol Hill. That's it. Tizakhale nawo limodzi kupita ku Capitol Hill, kumene tikampeze Felix Chitola. Felix Chitola amene wa devaluation sali kukalonga ya, ali mulilongwe. Mwayona ameneyo. Chakwera amene akuononga dziko lisali kwina kwake, sali kuzomba, sali kakuti, kwina ali kumulilongwe mene. Tiye tipite mulilongo Capitol Hill, and that is the reality. Yawu activists yona kuti we are fighting for the freedom of people here, and we need this one. And do something that will bring impact and change. Not to neutralize zinthu zimene anthu ena ake akanatha kupanga ndepanopo angosiya basaziya ng'ana nokuta look at the people. To the end of the day aziti mwaona makape aja, what did they do? Nothing. Amalata pamene pazabwera menepo kutithira mphepo mpweya woipa, mwaona mademo aja, basi things like that. Guys, I want you to learn to be serious. Tasiya ni madrama. Tasiya ni mipikisano. Amalawi akuvutika. Anthu amene akuzunza anthu mdziko muno sali kutali, ali ku Capitol Hill kulilongwe. Ku Capitol Hill mukadusa parliament ija, pasogolo pangati mupita ku State House, pa roundabout you turn left. Kusogolo mupeza Capitol Hotel on your right hand side. Mudusa Capitol Hotel, mupita pasogolo apo, mukapeza kumene kuja kuli Capitol Hill. Ndi imeneno ma offices aboma, kumene kuli nduna za boma. Tipite kumene kundi mulilongwe ku city center. That's where we can go. Let us talk about this thing. Kwina kukangokhala basi molalo, fanziye, abwera apa, tieni, basi kuyenda, basi mukamaliza. So what? What is the benefit? Mukapita ku Capitol Hill, kukhala impact. Yona kuti guys, izizi kuti zichitike kawiri katatu mulilongwe muno, sizikhala bwino, let us change. Koma mukamapakapangira kutali uko, aziza ngomva kuti atana akapanga mademo kumulanje, anthu ononga ziko tamene, atana akapita, asiyeni, akatopa asiya pamene. Koma tikapita ku Capitol Hill kuja, auna kuti koma wawa kuti achite izizi, kawiri katatu ziko lilisokonekera. Let us change. Let us do something. Mwayona imeneyo. Ndimango dutsamo sinathole nkhani. Ndipite ku nkhani yona kuti kodi dziko likupita kuti. Ndiyankhule nkhani ya Chisale. Mwayona imeneyo. Norman Chisale anamangidwa. Dziko lonse liwamangidwa, ndi amene achakwera atangotenga kumene boma ilili. Wamangidwa wakuba uja, amapha anthuso, amatereso, katundu kulandidwa, business kulandidwa, IMCP ntakataka boys, kukondwera kwambiri. To the end of the day, kunakapezeka kuti Chisale nkhani zina zimene adamangira sizidadziwike, alibe mulandu, siyeyo adapanga, ndipo anachita demand aboma kuti amulipire. Mpaka na lero Tabu Chakaka Nyirenda is been running away from that. Mpaka na lero amapita kusedi kumakampepesera kusedi. Komano vuto la chipani cha MCP ndiona kuti kuyambira kale amalanda akatundu awantu, amalanda mabusiness awantu, amalanda azikazi awantu, kuyambira kale. That is the nature of MCP. Those who don't know about this, believe you me, the nature of MCP ndi kulanda mabusiness, kulanda minda, mafamu, kulanda zikazi anthu, kulanda chani. Ndifake mpeza kuti anthu ena kuphedwa nkhani ya akazi muchipani chimene cha MCP, because that is their nature. Mwayona anamulanda munthuyu katundu wake, mabusiness yake, maloji yake, kuti tipite kumene kuli kuphwanya malamulo. Amene amadziwa malamulo, constitution imanena kuti mukalanda katundu wa munthu, muchite muliuze dziko wae mwalanda katundu yo within 90 days. 90 days is apyole. Within 90 days. Koma ife ya Malawi tinazulira kuphwanya malamulo. Malamulo amanena kuna kuti olomukamanga munthu, ngati simunamtengere ku court within 48 hours mumasule alibe mlandu. Chifukwa within 48 hours akwena utakapezeke mu court.
koma mpaka na lero tili ndi anthu amene ali mu alumande amene anamangidwa kalekale, ena atha chaka, ena zaka ziwiri, mu khoti sanalowe ndipo sakudziwa kuti munanimangira chani, chifukwa choti state kusowa umboni wa nkhaniyo amangomusunga munthuja. Mwayiona imeneyo ndi zimene zimachiphwanya malamulo right now kuti mupite ku Chichiri prison, mupite ku chani ku Maula prison, mupite ku Zimba prison, Nkatabe prison, mupite ma prison onse mukapeza kuna kuti anthu ena kukhala mene muja ku khoti sadalowe, akuamanga nguasungabe, kumapasa ngayiwa pena osadya, komano milandu mu khoti sidalowe. Milandu yona kuti ikanango, milandu yoti ikanango kwatchidwa kale zimelandu zina za nkhuku, zina za anthu angosungidwa ku ndende for no good reason. Tinazolowera ku judiciary yathu inazolowera kuphwanya malamulo. Now a judiciary ngakhale anzika manda ngati akumva audio yanga imene ndikuyankhula mwachifadzi pamene anatenga katundu wa Norman Chisale, akanayenera within a period of 90 days kupanga disclose why akupanga hodi katundu wa Chisale. Komano kuyambira kandi 2021 kuzafika lero lino, they have never disclosed the reason why anapanga hodi katundu wa Chisale kapena ma business a Chisale mpaka na lero. 90 days inadutsa. Milandu inaija Norman Chisale anawina, koma kuti ampase ndrama zake go mpaka na lero. Mwayiona imeneyo judiciary yalowa zibwana ndi masewera chifukwa chani? Chifukwa kuti Attorney General ndi mbale wawo wakazawa Chakwera. Mwayiona imeneyo ndi judiciary yonse ija ili mwa Monica Chakwera, agulachi na Nyirenda. Judiciary yonse chilichonse chimene chikuchitika kumene is not about judiciary kapena kuti court. No, it's about the Attorney General who belongs to MCP, who is engineering everything. Mwayiona meneyo mutu mulibe china chilichonse, he knows nothing, completely nothing. The guy is blank, the guy don't know what he's doing. Basi nchito kulanda makampani, kulanda katundu wa anthu, things like that. That's what he knows. Kulanda so azikazaeni yake zokuti tibwereso pano tiziyankule akhumudwanso kuti uyuyi ndi anayigulanso kuti. Mwayiona amene iyi anayigula kuti. Timasunga zinsisi zambiri zina kuti izizi tizisiye tisayankhuleko, izizi ndi zinsisi tizisiye. Komano, look at this. What does Constitution say? Constitution ikuti chani khani ya katundu wa Chisale. Constitution ikunena kuti aboma atalanda katundu anayenera kuchita disclose kwa Chisale the reason why analanda katundu within a period of 90 days. So that was 2022, this is 2023. Chisale uja wazizimuka wadabwa katundu wanga anthu wasakundipasa. Milandu ina inaenda khandi kuwina sakundipasa sondrama zanga. Ndifuna katundu wanga. Ndezi kukanika anzika manda kuti amuthandize munthu katundu wake uja atenge. Chifana zola kulanda alipo waku chipani amene akuchita run business major kuti amulande business major nde kuti chipani chiyaluka. Mwayiona ameneyo ndetipanga banti zingosunga zinthu because we have the powers. The Constitution is below us. Constitution ilibe mpamvu. Pamene Constitution has all the powers. No one is above the law. What does the law says? Tikafusa nzikamanda, a Chief Justice. What does the law says about zakatundu wa Norman Chisale? Mukapeza kuti Constitution ikumbagila Norman Chisale koma futi munapanga zolakwika mukupanga nosubano zozibagila noka. Amvalo amene ali a Minister of Justice. Uyuyu anaona kuti nkhani ndiyo safunika ku polisi. Ndipite no kwa Minister of Justice. Is it not a Minister of Justice? What justice does it mean? Anzatu munapita ku school. Ife tinapita ku school za mutoileti timaphunza limozi ndi mpemvu. Zosalongosoka. Iniyo munapita ku school zolongosoka. What does justice means? When you say this is a Minister of Justice, what does it mean? Norman Chisale analemba kalata yake abwino kulembera Minister of Justice kuti achite intervene the situation. Ndi amene so Minister of Justice ndi amene anatawa kudumpa kuyamba kuyankhula mabodza instead of justice. Efe kalata sida tipeze pamene munthu adakasiya kalata pamanja ku office ya Minister of Justice kwa secretary wake kuti kalata ndi
panopa minister justice aifikata sidazipeze emwakuti sidatifike kalata kuyankhula maboza. Are you a minister of justice? Let me ask you, are you worthy to be a minister of justice? Are you doing justice in your office? That's the question imene chao zako za kufunsa pa bwalo lino. Chifukwa ifeyo timakhala pamphala ndikumazukuta nkhani ndikumaziona. Are you a minister of justice? What does justice mean? Can you explain the word justice? Can you describe what justice means? Now you are a minister of justice in the whole country, Malawians. Are you doing justice? Is that just justice? Kumana mabodza kuti kalata sidatifike pamene munthu anasiya kalata ku office kwanu. Ine ndikana kha minister of justice kana noti kalata idatipeza kapena kuti dikirani ndiyang'ane kumfunsa secretary kalata ili o kalata itayiona ndi imene tikuyankhani. Full stop. Komano mapezeka kuti mukuyankha zowawa nde munthu yo asapite kukadandaula kukayankhula ma TV kuchita. That is expression. Freedom of expression. No man Chisale has freedom of expression, which is also in the constitution. So sagulagwisa, because that is expressing, his feelings. Akuona kuti moyo wake waonongeka, alindiana amene akuatumiza kusukulu. He is a family man. Amatandiza anthu, not only family, komanso anthu ena apaderadera. So akuona kuna kuti there is no justice. Ndipite kwa chief justice, there is nothing that is happening. Ndipite kwa minister of justice, mabozo kodi bomba limene muzingu yankhula mabuza mpaka naliti. You think God is just gonna watch you speaking lies mpaka kale? It will never happen. Mabwana, trust me. Olomuta ndipha lero. It will never happen. Justice itu ikufunika pamenepa. Mayona meneyo. Justice ifunika kumanga kuti aseke pakamwa siziteka fine fetish rongolola abe. Siziteka. Ndipo panopo I would demand kuna kuti noma ndichisale atulutsidwe lero. Pomalo wa dzuwa lija noma ndichisale atulutsidwe. Chifukwa chimene mwamangira ndi zanu za kumndale, za kuchipani, za ku MCP, sizoona zimenezo. Mundu uza kuna kuti kodi noma ndichisale amayankhula zimene zikwa amvalo kapena amayankhula kwa minister of justice. Mwayona meneyo. You can't be offended because you are holding a public office. As a minister of justice, you are holding a public office. You kuza wina aliyense, and wina also kuza kubwera ku office kwanu. Now, this one is complaining zimene zikuchitika ku office of justice, not kwa mvalo. Chifukwa akanafuna noma ndichisale, akanatenga kalata kukasiya kwa akazanu kunyumba. Now, let me put it this thing. It's very disappointing, Kodi, as old as you are with gray hairs, you are doing stupid things like these other people who are doing stupid things in the country. Inuyo ndinu madala. Gulula inuyo ndi abakiri muluzi, a professor Arthur Peter Mtalika, lowa kazika anthu pansi. Tabwera ni kuno. Akodi aujeni muli kuti. A chief justice. Tabwera ni kuno. Kodi nkhani yachisale kwenda banji. Monga nkokogona. Koma what you are doing now, monga minister of justice, monga nkokogona, mukupanga zinthu zimene chilima akupanga, simunasiyani. Mukupanga zinthu zimene chakwera akupanga. Mukupanga zinthu zimene Felix Chithola Katholani akupanga. Mungofanana, palibe wankulu, palibe mwana, palibe kulesana, zimene mupanga zonse zinthu za ukape zokhazoka. Munali ndine Charles Ben Longe mwakuma nonse dziko mukwambiri. Koma chisale lero lisalowe, atuluke chisale. Ndipo minister of justice uonese ntchito imene ukupanga fa, because that is the office of, that is a public office. Ziko mukwambiri. Thank you. God bless. Bless you. Thank you.